Строительство темине мала тӑсар-ха. Кӑҫал Шупашкарти пурӑнмалли ҫуртсен юхӑннӑ балконӗсене тӗпрен улӑштарма тата вӗсен тулашине юсама хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ-ха? Шупашкар хула депутачӗсем юсав иртнӗ ҫуртсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи пилӗк хутлӑ ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Унтанпа ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Урамран пӑхсан балконсем халь-халь ишӗлсе анассӑн туйӑнаҫҫӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа ӗҫлет. Анчах ытти ҫуртсене те кивелсе пынӑ май ҫӗнетсе пымалла. Хӑрушсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулччен Шупашкарта ҫуртсен балконӗсене тата вӗсен тулаш енне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал Ленин тата Гагарин урамӗсенчи ҫичӗ ҫуртӑн балконӗсене тӗпрен улӑштармалла. Ӗҫсем вӗҫленсе пынӑпа пӗрех. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене ҫуртра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫынсен енчӗкрен 10-15 пин кӑларса пама тивнӗ. Тепӗр 75 процентне вара патшалӑх саплаштарать. Питӗ лайӑх программа ӗнтӗ ку. Эпир шутланӑ тӑрӑх ҫак программа малалла та тӑсмалла, ҫакӑн пек ӗҫлемелле малалла та. Пока центральный улицӑсенчен малтан пуҫланӑ, ну ытти улицӑсене тоже тума тӑрӑшатпӑр, тутарма, йышӑнма программӑна ҫакӑн пек йышӑнса ытти улицӑсене тоже тутарасшӑн. Ҫынсем ҫак пулӑшупа питӗ кӑмӑллӑ. Кунашкал юсав ӗҫӗсем тума кашни ҫемье укҫа-тенкӗ ҫитереймест. Хулари ытти урамсенче пурӑнакансем те хӑйсен ҫурчӗсене капӑр сӑн кӗртесшӗн. Анчах та ку хальлӗхе ӗмӗтре кӑна-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев.